Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi kama yanbaghi li jalali wajhillah wa azamati zatillahi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma fi ilmillah, hamdan daiman yadumu bidawamillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Alhamdulillah wa syukurillah, Bapak Ibu. Pada malam ini, pada engkani mai takkappo ri wenni 22 uleng Ramalang. Memuarei seiring berlalunya hari-hari di bulan Ramadan ini, sininna dosa maddeppe'e ri watakkalewe taddenna'i tacciddi-tacciddi. Sininna dosa, sininna anu maja iya engka monroe mopa ri atie, teddengngi lennye tacciddi-tacciddi, na de naro nalisu paimeng. Magai hadirin, nasaba salah satu doanya malaikat Jibril yang diaminkan oleh Rasulullah adalah ketika Jibril mengatakan, "Celakalah, celakalah mereka." Acilakangeng paha nappunnai lapong ata, narekko yalangngi pappenyameng siruntu uleng Ramalang, na de nayaddampengeng maneng dosana. Makkedai Nabitta, "Amin." Hadirin yang dirahmati Allah, insyaallah ri tujunna iye wenni mabbarakkaewe, ipuminaseng malai ada assiriparengngerangeng ri tujunna keistimewaan-keistimewaan malam-malam 10 terakhir Ramadan. Parellui pada ipakessingi pahatta ri makkedanai, pada toha narampewe ri to panritae makkeda sitongeng-tongenna uleng Ramalangnge, iyanaritu sebuah proses, sebuah proses yang harus dijalani oleh seorang hamba untuk mencapai puncak spiritualnya. Adalah sebuah proses yang harus dijalani oleh seorang hamba untuk menjadi pribadi yang lebih baik. Adalah sebuah proses yang harus dijalani oleh seorang hamba untuk membersihkan dosa-dosanya. Proses, Pak, proses. Narimakkuannanaro, onro pentingna iya uleng Ramalangngewe, mabela mopi tamana uleng Ramalang, nasuroni Nabitta passadiai atitta. Duampuleng sabalung tamana uleng Ramalang, ri uleng Rajja makkedai Nabitta pada mellau doakko, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Nasuroki Nabitta passadia memenni atitta. Siuleng melona tama Ramalang, isurosiki pegau memenni pamegaiwi amalang-amalang sunnata. Nasaba magai isuroki pada toha laona meloki pertandingang, isuro memenni sappa pamanasang, isuro memenni sappa bokong. Tamasi paimeng uleng Ramalang, ibage tellusi. 10 pertama disebut dengan malam-malam rahmah. 10 kedua disebut dengan malam-malam ampunan. 10 terakhir disebut dengan malam-malam itqum minan nar. Na iya tona kaminang penting. Inilah yang paling penting. Kenapa kami mengatakan bahwa 10 terakhir Ramadan ini sangat penting? Nasaba Nabitta sendiri pada toha naberettaiyangngi Aisyah radhiyallahu anha, makkadai Aisyah, ero Nabitta narekko tamani 10 paccappureng uleng Ramalang, yajtahidu fil asyril awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Lebbi matinului Nabitta makkasiwiang ri malam-malam terakhir, 10 terakhir Ramadan ini dibandingkan malam-malam sebelumnya. Nabitta sendiri jauh lebih rajin dibandingkan malam-malam sebelumnya. Wedding jaji pada makkutanaki makkeda magaro buttinna makkeda Nabitta rajin ri 10 terakhir Ramadan. Idza dakhalal asyra, naseng Aisyah. Narekko mattamani 10 terakhir Ramadan, makkedai pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, ero Nabitta syadda mizarahu, nataroi merre pakkawing lipa'na. Nataroi makencang ika pingganna. Wa ahya lailahu. Nabitta nahidupkangngi malam-malam 10 terakhir Ramadan, jauh lebih banyak ibadah dibanding malam-malam sebelumnya. Wa aiqadha ahlahu, nennia nateddu manettoi ro pemeng sininna keluargana. Nateddui benena Aisyah. Nateddui ana'na Fatimah. Nateddui manittunna Ali bin Abi Thalib. De'to nallupai teddui appona Hasan dan Husain di malam-malam 10 terakhir Ramadan ini. Ebara'i engka tau sogi talliwe sogina. Tiba-tiba mita siddi lokasi ko Belawa makessing. Namo siaga ellinna ero lokasie nelli to. Nasaba nissengngi makkeda ero lokasie makessing ladde posisinna. Nabitta Muhammad tau yaddampengi dosana. Nabitta Muhammad makkotoparo paimeng sininna keluargana tau ijami mattama suruga. Lise suruga maneng. Nabitta Muhammad de'pa napegau dosa, yaddampengenni dosana. Naiya kamagai nataroi malampe wenninna, nakurangi tinrona, nataroi masse pakkariwina lipa'na, nateddu maneng topi simpulolona ri malam-malam 10 terakhir Ramadan. Pasti engka anu istimewa nataro Puang Allah Ta'ala koe. Pasti engka aga-aga makessing ladde nataro Puang Allahu Ta'ala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, yang paling masyhur adalah di malam 10 terakhir Ramadan itu, insya Allah narekko maupekki, engkaki siruntu itellae Lailatul Qadar. Narekko namaseiki Puang Allahu Ta'ala, di malam 10 terakhir Ramadan ini, siruntuki itellae malam Lailatul Qadar. Aga yaseng Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar iyanatu siddi wenni naparennu Puang Allahu Ta'ala ri uleng Ramalang, naseng to panritata ri 10 paccappureng Ramalang. Iyana wennie maserro lebbi ibandingkan 1000 uleng. Maserro lebbi ibandingkan 1000 uleng. Narekko mangajiki ri malam-malam 10 terakhir Ramadan, mattengngangngi ibaca silampa, dua lampa akorang malebbi'e, na tiba-tiba nonno Lailatul Qadri, majeppunna pada lao nakko purani ibaca ero akorangnge lebbi 83 taung. Narekko tudang-tudakki mellau doang, tudang-tudakki mellau addampeng ri Puang Allahu Ta'ala, Ibacai parellau doanna Aisyah. Jadi ero Aisyah purai mellau parellau doangeng akko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Aisyah, "E surona Puang Allahu Ta'ala, pagguruka naseng parellau doang kaminang malebbi ibaca narekko nonno Lailatul Qadar." Makkedai Nabitta, "Bacani, taroi makessing bacana, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Parellau doanna Aisyah. Mattengngangngi ibaca iya parellau doangngewe, mattengngangngi toba, e Puang. Idi tu Puang maraja addampeng. Tuhibbul afwa, majeppunna maserro tapojiwi atammu iya simata mellau addampengnge. Fa'fu anni, narimakkuannanaro tabe Puang, tapaccingi kasi dosa-dosaku. Mattengngangngi ibaca iyewe, tiba-tiba nonno Lailatul Qadar pada saat itu, pada ilona ko tobakki lebbi 83 taung, nasiattommi je tuwo ko lino. Wedding jaji umurutta 60 taung, wedding jaji umurutta 65 taung, itanaisi watakkalewe siattongngi pake makkasiwiang. Wedding jaji makkokkoe pada iya 41 taung, tapi siattossi ipake makkasiwiang. Ero sipakewe makkasiwiang siattong natarima Puang Allahu Ta'ala narekko namasaiki. Nah, iyawe Lailatul Qadri, narekko engkaki makkasiwiang ero wennie, nakabatulan namasaiki Puang Allahu Ta'ala nonnoi, pada ilona appalanna maserro lebbi ibanding 1000 taung. Maserro lebbi ibanding 83 taung. Pertanyaannya hadirin, tabe, niga na tau najokkai malam Lailatul Qadar? Niga na tau naturungi malam Lailatul Qadar? Sesungguhnya kita semua insya Allah bisa saja mendapatkan Lailatul Qadar. Na iyakiya narekko to mabbicara pertandingan, niga tau kemungkinan finish, iyanaritu ero tau mammulai lari pole pamulanna lettu cappa'na. Kemungkinan besar finish itu. Maka siapa orang yang akan mendapatkan Lailatul Qadar? Adalah orang yang mulai datangnya Ramadan, mulai sebelum datang Ramadan, datang Ramadan tidak pernah meninggalkan ibadah di bulan Ramadan ini. Bahkan seiring berlalunya bulan Ramadan ini, simata natingkatkangngi pakkasiwianna. Amaupopekka hawalapongngata. Sungguh beruntunglah hamba-hamba Allah. Sungguh beruntunglah mereka yang pada malam hari ini masih sempat hadir meninggalkan semua kesibukannya, hadir di masjid kita ini untuk menunaikan salat tarwih secara berjamaah. Celakalah mereka. Celakalah mereka yang ketika datang bulan Ramadan, mereka hanya menghadiri salat berjamaah di masjid ini hanya di malam-malam pertama. Ini ada kesalahan persepsi, hadirin. Ada kesalahan pandangan di tengah umat Islam. Nasaba makkeda to panritata, malam 21, 23, 25, 27, 29, insya Allah nonno Lailatul Qadri. Akhirna malam 21, nacappuri wettunna makkasiwiang. Malam 22 de nalo masigi. Malam 23 mangaji bawang matterru. Malam 24 de nengka natimpa-timpa iya korangnge. Tabe, iyamitu nairuntu agaga ko isappai. Nasaba beda tu ko to massappa narekko to mattajeng. Ekko to mattajeng mi wedding jaji to mattajeng laiso minasa to belawae. Na iya kekko sappa iyaro Lailatul Qadri, apalagi ko yundang memangngi lao bolata, insya Allah yakingngi engkaki tu namasei Puang Allahu Ta'ala siruntukki matti Lailatul Qadri, yakinki hadirin. Yang kedua, keistimewaan yang diberikan oleh Allah di 10 terakhir bulan Ramadan ini, ternyata akkoni monro uleng ramalangngewe, Nabitta nalatiwi alena, nalati manengngi sininna keluargana. Untuk apa? untuk menjadi orang yang akifun, menjadi orang-orang yang fokus. "Wala tubasyiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Akifun. Apa yang dimaksud orang yang akif? Orang yang fokus? Ebara'i engka burane manontong paggolo, are'gi makkunrai manontong sinetron, engkani kasi ana'na mubbi, "Bapak, bapak, mama, mama," de' nagiling. Onro nyamenna nita ero paggolo'e, onro nyamenna nita ero itellae sinetron, de' nagiling. Ero itella orang akif, orang yang fokus. Nah, pernahkah kita, biasa garo idi mubba ero perasaangnge narekko sementara makkasiwiakki lao ri Puang Allahu Ta'ala? Biasa garo mubba ero perasaangnge ero, pada ko to manontong paggolo, narekko mangajiki? Biasa ga mubba ero perasaangnge, pada lao nako to manontong sinetron, narekko sementara to massikkiri? Nabitta narekko makkasiwiangngi, narekko massempajangngi. Ali, bahkan engka nengka wettu natoddo'i pana. Makkeda Ali, "Ko meko naseng meddu itu panae, taro jolo massempajang." Yeddu ero panae de'ga narasa, onro nyamenna naruntu itellai pakkasiwiang. Aro? Nabitta Muhammad pada marissangenni tu makkeda sehari-hari di Mekkah dan Madinah, de' napaja, apalagi wettunna ri Mekkah, setiap messu bolana massempajang subuh, engka tai akkoro yolo bolana, ada kotoran, ada sampah. De'pa nalettu masigie engka tau rempe'i. Ele pasiaro tangassosi, engka tomatoana runtu makkunrai buta akko wiring pasana Madinah, de'gaga napau ero makkunrai kecuali melle-kelle, toli melle-kelle bawang Nabitta. Tapi aga napegau Nabitta? Nabitta ri wettu messuna bolana teddeng ero nangnge, roppoe ko elo bolana. Ternyata kasi malasa ero tauwe. Nabitta najokkaiwi nappa natira karoma. Ero nangnge tau buta yakko wiring pasana Madinah. Nasaba tau butamo, ero Nabitta esso-esso natimpu ero tomatoa ero. Ero tomatoae mattangngangi timpu ko Nabitta, toli na detto napaja napauja Nabitta. Magi nulle Nabitta pegau iyero, nasaba atinna mapaccini simata-mata khusyuk karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' metto naga naperhatikan laingnge. Ipau-pau ri monriwi de' nurusu'i. Ipau-pau jai de' nurusu'i. Nasaba magai atinna engkani mattugengkeng ri Puang Allahu Ta'ala. Inaro yaseng akif, inaro yaseng fokus. Nah, 10 terakhir Ramadan ini, engka ternyata latihanna. Aga latihanna? Inaro yaseng iktikaf. Iktikaf. Nappai Nabitta, nateddui keluargana, nataro merre riwina, moto tengnga benni. Untuk apa? Salah satu yang dilakukan oleh Nabi Muhammad, ya'takiful asyral awakhirah, beriktikaf di 10 terakhir Ramadan. Mage Nabitta na iktikaf, nasaba melo lati yero atinna fokus simata-mata karena Allah. Nasaba bettuanna ero iktikaf e, iyanaritu latihan sungguh-sungguh untuk fokus terhadap sesuatu. Inaro itella iktikaf. Narekko makessingi iktikafta, narekko luluski iktikaf, insya Allah iruntu nyamanna narekko to massempajang. Narekko makessingi iktikafta, insya Allah iruntu nyamanna narekko to massikkiri. Iruntu nyamanna narekko to mangaji akorang. Isalai masigi'e, engka bali bolata iruntu maggosip, isalai ero to maggosip e. Isalai masigi'e, engka tau simata pau-pau jaki, engka tau simata gau bawakki, de napuriati ero. Nasaba magai, engkani Puang Allahu Ta'ala maddibola ri atitta. Pada toha maddibolana Puang Allahu Ta'ala ri atinna Nabi Muhammad, ri atinna Aisyah, ri atinna Ali bin Abi Thalib, ri atinna Fatimah dan Hasan dan Husain, dan seluruh sahabat-sahabat Nabi yang lain. Hadirin, sekali lagi, 10 terakhir Ramadan ini adalah sebuah kenikmatan yang luar biasa bagi kita. Tidak semua orang mendapatkan kesempatan yang sama seperti kita ini. Maka mari kita manfaatkan 10 terakhir Ramadan ini. Untuk apa? Untuk mencari keistimewaan. Yang pertama, keistimewaan Lailatul Qadar. Yang kedua, keistimewaan dalam bentuk kenyamanan. Fokus semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, matu kasi ko subuh ne patterru. Demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.